Асхыс аймааның «Орлёнок» тынағ лагері пӱӱл аймахтағы паза Хакас чиріндегі олғаннарға ӱс тынағ тузын тимнеп салды. Че палаларға ӧрініс ағылар алнында уғаа кӧп тимнегліг тоғыстар апарылғаннар. Кӧні чоохтаза, аал аймах паза город астындағы тынағ орыннарны хаҷанох иптебізерге киректелген. Мында чоох парча чуртаҷаң орыннарны городтағы осхас сіліг оңдайларға килістіре алыстырыбызардаңар. Пу чылда піске Министерство труда мағат полыс пирді. Ахча, ниме, выделили піске, и администрация района, глава піске тоже ахча пирген. Улуғ алғыс оларға, полысчалар. Пляжты, ограждение, наа ограждение идібіскебіс. Пістің иргі ограждение, ниме, демонтировали и полностью, ниме, наа ограждение пістің. Столовыйның у нас ікі, хайди, крылечки тигі, тадар тілінең пілбинчем. Ікі крылечки пістің новый, основной и запасной. Анаң пістің спальный корпуса, полы, замена полов, спортинвентарь, хозяйственный инвентарь и музыкальное оборудование ал полғабыс. Иди пастағы тынағ тузында палаларны чир-суuna хынарға ӱгретчелер. Че адалча ол чир ӱстӱн 21 кӱн аразына ибірібізерге тіп. Анзы тиктең не нимес. Мында полған на кӱнге наа ойын, марығ паза кӧзідіг тимнелген. Анда прайзына ӧткін аралазып, постың чайаачы хылиин азып аларға кирек полар. Аннаңар тынағ тузы наа пілістерге чидерінең тирең палғалыстығ. Сағам пуланығ кӧл чылалыхта посты спортта, сарын толдырарында, теелбек саларында паза узаныста кӧзіт пирерге киректелче. Олох туста аймах ааллардаң паза городтардаң килген олғаннар аразынаң арғыстар таап аларына пірдеезі харығ полбинча. Мин оттан килчем пу лагерьні, и мин уже 2 год, ну, 2 года уже. Мин мында таныс полғам, ходил шестой отрядтаң Вованы, а вожатый, воспитательницаны тадымам. Пар Асхыстаң районнаң, паза пасха районнар тоже пар. Абакандаң тоже килгеннер. Футбол ойнапча, ниме, пірдеме сценкалар пірее кізілер итчелер, пірее кізі, ниме, сарнапчалар анда, прай ниме итчелер. Анда танцевать полчалар, сценка готовить полчалар, костюмнар тимненчелер, толдыра ниме паралар кізілер. Телефон тіҷек ибдегі кӧкчелер одырчазар, я, алай маң чоғыл ба сірерде телефон? Хайда, мағаа чоғыл же, хайда мында телефон одырбазың, мында пирбинчелер телефон одырарға же. Пастағы тынағ тузында «Орлёнок» лагерьде 100 азыра олған хазығын пиктепче. Оларның кӧбізі хазна саринаң полызығ алчатхан сӧбірелернің палалары, ікі спорт ӧме паза олаңай путёвка пастыра тынанчатханнар. Таныхтирға кирек, пуланығ кӧл хазында чайғыда удаа спортсменнер устарын чітетчелер. Аннаңар пастағы тынағ тузы пасталарынаң ох пеер Ағбандағы іскеркі кӱреснең айғасчатхан оолағастарнаң хызыҷахтар паза Асхыс аймаандағы олаңай кӱресчілер кил парғаннар. Альберт Кулумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.